en Silicon Valley y el impacto brutal. Oye, los fantasmas existen. Tenía una amiga que cuando era pequeña oyó que había una fiesta en el apartamento de arriba. Era como jazz clásico. Estaban bailando porque se oían sus pasos. ¡Ah, vaya! ¿Necesitan ayuda? ¿Dejan conducir a cualquiera de esta ciudad? ¿Qué sucedió? ¿Quién carajo? ¡Oh! ¡Ah! ¡Ah! Oye. Ay, ve. ¡Agente abatido! ¡Busquen ahí! ¡Búsquenlo! ¡Oh! ¡No! ¡Carajo! ¡Fijemos un perímetro! Se fue. ¡Localícenlo!
que está infectando la red. Desconéctenlos. Sí.